сол сеттен кейін мен қуып жіберген болатынмын ол баланы. Дұрыс жасаңыз. Легионерді. Әлемдік волейбол федерациясында мұндай ситуациялар өте аз. Мен бір-бірінен сұлулығы асат қыздардың ше, бірақ ойынды да жақсы бір-бірінен, бірақ мен бат көлден өлейм. Кімі болса айтқан көрінеді, мына ойында отырсаңдар екеуінде шығып кетесіңдер, деп бақпап берді деп. Сондай немен оймен, ойға шыққаннан кейін қысым оймен, әрине эмоцияға береді.